Mun la wä cɛ rɔɔdɛ la pal piny. La wi̱i̱ kɔth ni macakil, ni macakil ti yi te rɛydiɛn dhatu. So kä li̱eŋ nan in la ɣöö ram mi yiëë liŋ jɛ kɛ li̱eŋ nan in la ɣöö kä information source ti jiäk nɛ rɛy lɛrä. Thawan nɛn duŋ diɛr mi yɔal kɛ guäd, I don't know, ma lar kɛ thin wuma guäd, wuma guäd, wuma guäd, gari ta̱a̱ ri̱i̱r kɛɛl kɛ wur mi yɔal ta̱a̱ kɛɛrɔ. Thawan in nan a jɛ in go̱o̱r bi macakil bɛ nööŋ in tämɛ. Ɛnɔ. Ci wur mi cɔal ɛ Ruɔr Col ji̱ rɔɔdɛ yo̱o̱ tiɛɛni thiäkä. Ɛnɔ. Ala ɣöö gui̱cɛ ala ɣöö ŋa̱ri ta̱a̱ ri̱i̱r mi wa̱a̱ rɔ̱diɛn wä liŋ kɛ Ruɔr. Mana ɛn ta̱a̱ ker bi bar rɔɔdɛ ɛn lɛr mi nan. Kä wä yɛ rɔɔdɛ bar ɛn lɛr mi nan ma ca nyin gan ca ŋa̱r ŋa̱r ɛn already. Ma gɛr yɛn dɔŋ ɛŋu la go̱o̱ri macakil mi la wi̱i̱ cɔl ni dirɛ mi yɔal kɛ gua̱n dhɔru ni ŋuɛn mi tuil ma cikɛ ku la kui̱ la̱r rɛy lɛr mi nan ɔ. Kä wiarɛ ben mi ci cam mi jiɛ cäp la wi̱i̱ kɔn cɔl ni ŋuɛn mi tuil ci mi ci kulɛ la jɛn guur ri dɔŋ ɛŋu la lär ti tok kɛn ɛ ji̱n. Tämɛ nɛni kɛ ŋa̱a̱t käm ni kɛ dhɔr yal ɛn bä tiw dee bi nyɔɔn ni dier mi yal kɛ macakil lɛn nan bia ŋu cam thi̱n ni nɛn guɛn a näk kɛ kui̱ lɛn ni tɔ. Ɛŋu mi ci wi̱i̱n ɛ ci wec ɛ rɔɔdɛ päl piny. Wec ɛ ci rɔɔdɛ dee päl piny ni̱n ti te rɛw wurɛ mi yal ɛ Kuɔl Tap kuɔrɛ bä woc thokdɛ kɛn macakil ikun ti. Wurɛ rɔɔnɛ mɛ bi kuk gil län puɔ̱nydu. Kä ŋa̱r ta̱a̱ ri̱i̱r kɔn ca na päl ɣä kɛn ɛn ji̱n yɛn, ɛn ji̱n wa ŋa̱, wa ŋa̱ ka mɔ kɛɛl kɛ Ruɔr Col ciɛ bi nyɔk nyɔk gat yɛn dɔŋ bi wi̱i̱ yɛn kɛ mer nyin tɔ, tɔn mer nyin. Cu jal a wi̱i̱ rɔɔdu depä na ŋuɛn muny tuil ɛn tämɛ nanɛ dee lät te lät ni kɛ. Ɛŋu la nhɔk ɣöö bi macakil bi nööŋ wi̱cnɛ? Kä wurɛ lueer rɔɔdu kɛ macakil ti kɔn wec nan go̱o̱r wec mɛ la ɣöö la di̱n ɛ pi̱th dee lɔ̱ŋ. Lueer rɔɔdu kɛ macakil ti kɔn. Thaban ŋäc yɛn, ŋa̱c kɔ yɛ yɛn wut nɛ wur mi yɔl kɛ Kiir. Mi wakɛ Kiir wun ɛn yɛ nɛn in tämɛ cɛ thia̱k ba yɛ joc. Mi wa yɛ joc wuni bi na Warap bi na wä thi̱n. A la̱r yɛn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ wut lumä a la̱r yɛ kä bɛ repeat ɛŋu. Warap bi nan bia wä thi̱n yɛn ɛ gaŋ ɛ Kiir gaŋ ɛ dhɔr mi yal ɛ dɔkti. Yɛn nath ta̱a̱ ker yɛn dɔ̱ŋ ti kɔn mi ji̱ a duel lueŋ nɛ gɔaa wuni in dhɔr in yal ɛ lɛr bia, bi raan jiɛɛn ɛ lɛr ɛmɛ naan bɛ wä te rɛ ja̱a̱ni. Otherwise nyin ciënu diaal ba kɛ pik ni nyin dɔk rɔ ŋa̱r ɛ ŋa̱r ŋa̱r rɔ. Bek ni ganun in dhɔr in yal kɛ dɔk mɛ wa yɛ wä juɔc kɛɛl ɛ Kiir wun ben ni ganun. Dhɔr in yal ɛ dɔk wänä ganun thi̱n mi wa kɛ, mi wa yɛ wä juuc kɛɛl ɛn Kiir wun kä yia thia̱k ciɛ kun yi thia̱k bi töl. Jɛn ɛ nɛ̈nɛ ni kɛ wi̱i̱ni kɛn kɛ constitution ɛn tämɛ. Ca ta̱r wanɔ, ca ta̱r wanɔ, ca ta̱r wanɔ kɛn. Mi la guɛc jɛ ca bi kuɔth wandun. Yɛn i̱ kɔn ɛ la wee kieth kɛ wur mi dɔ̱ŋ gɔl yɛn ɛ kɛn. Mi la̱rä ji̱ wurɛ cu ja wee nan cu ja nyɔk i̱ gat kɛ jak ku bikɛ ŋa̱r ŋa̱r. Diee lan ba yɛ bi guth ni walɛ yakɔ bi jɔ̱ɔ̱c ni ɛn gat ti kɔn ɛ dɔɔr. Ba go̱r ni pua̱ny wun ɛ ba go̱r ni luak ran. Mäthnikun ɛ diaal ɛ gaŋ rɔ̱dun ɛ kɛ tɔ ɛ ba wec mi duun di̱i̱t ɛ ba dääk tɔ. Thilɛ ram mi kuec ɛ luaarɛ ɛn dɔ̱k nan kɛ lɛr mi nan thilɛ ram mi kuec ɛ luaarɛ. Ba yɛ kɔc ta̱th thiec ji̱n ŋɛ nhiam mɛ la wä bia kulɛ ŋa̱c mɛni gaatkun ɛ no̱o̱ ciɛ kɔn a ta̱th ni thiec ji̱ndun. Gat wec dee ku la ŋa̱r kɛ ŋa̱r nɛ kɛ cör jiäŋ mi te ga̱r ta̱ ŋuan mi jal ɛ Kiir. Ɛŋu ci raan ga̱r kɛ wä nyɔk luar imɔ kä yɛ? Ɛ bi ga̱r kɛ rɔɔdɛ wä nyɔk cop ku kädɛ. Ya ti kɔn in la̱r kɛ rɔ̱diɛn in tämɛ dhɔr in yal kɛ lɛr. Mëë wee copä kä investigation diɛn, and then tɛkɛ nɛy ti wa wä tɛr mun inan te guäth mɛ la ɣöö nään wur mɛ kɔaŋ dɛ cɔl i̱ gat guäth that bany di sabab kɛ ɣöö dee ɣä da näk kɔn raan thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ ko̱ gua̱a̱th cieŋ, rɔɔdɛ ko̱ gua̱a̱th cieŋ dee cieŋ thi̱n. What does it mean? Ɛn ɣöö bi naan rɔ̱diɛn näk kɛ yɛ. Ɛŋu ni no̱o̱ŋ ɛn ɣöö bi naan rɔ̱diɛn näk kɛ jɛ? Kä mun mɛ ya kɔn dap thi̱n nä wal, cieŋ ni thi̱n nä wal. Ji̱k raan ɛ mun te raan kɛɛl kɛ näärɛ, te raan kɛɛl kɛ wayrɛ, te raan kɛɛl kɛ gat gua̱n lendɛ. Dee la mun mɛ la wä dee bi nyieny ni naath thi̱n ɛ la̱r kɛ nä mi yɔal kɛ thuraathin. Kä mɛ yikɛ nyieny thi̱n nä walɛ ni yɛ kɔn ɛ la te dhɔr in yɔal kɛ lɛr kɛ dhɔr in yɔal kɛ dɔw. Kua ko̱r ɛ bä tuɔk kɛ wä ci tɛk ni ria juuc ɛ Kiir. Kua Kiir ɛ ter mun wec mɔ, wec mɛ la wä ca kɛ juuc thi̱n ɛ Kiir. Kɔn wun ti kɔn diaal in go̱o̱r ɛ Kiir ma yakɛ juuc ɛ Kiir in diaal. Kua mun lɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi gaat, and then ca bi liŋ nä duŋ Kiir, and then bi gaat ba rɔ̱diɛn disturb kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn jɛn cä kuɔɔrdiɛn in la go̱o̱r kɛ kɛn ɛ ba no̱o̱ŋ ɛn ɛ yɛn ɔ. The more mä thil kɛ sabab ba gaat kuɔth kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n ni. A thaban ta̱a̱ inanɛ ni mä wee yɛ wä kuɔth in. I guess mëë yɛ tuɔɔk pan. Ɛn yɛ te cɛ cu dɛy yuk kɛ wi̱i̱ dunɛ cu rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ nɛ kɛ liɛŋɛ na pan. Dunɛ wä yuk ɛn gaat ti wi̱i̱ Kiir ɛn ca ri diɛn nyɔɔt ti̱i̱. Mä ya guic yɛ la ɣöö tɛkɛ macakɛl te la ɣöö la̱rkɛ ta̱a̱ Kiir. Ɛnɔ.